Ntuj kev no yog ntuj yuav mus rau nram Dim Pib. Lawv cog kag ntau tiag tiag, txiv ntswg them. No mas txhob pom. Cov kag no me me tab txiv ntswg. Koj saib os. Ni, yog txiv ntswg them. Yuav tsum tau cog sib yom. Ua liaj liaj tiag yog. Peb tsis nyob txog khawb rau qhov no mas tuaj los. Lawv cog kag rau twb tau noj. Nej saib. Saib txog, saib txog. Ib ob peb. Txiv ntswg tiag, kas fes loj loj, cov no yog Hmoob cov. Tau tiag tiag, txhob de me. Na. Txhob kov. Tau lawv tias de ib tsob tau 10 no, cov no na. Ntuj kev no yog ntuj yuav mus rau nram Dim Pib. Lawv cog kag ntau tiag tiag. Saib cov kag no mas nws me tab mas nws twb txi. Txiv ntswg tiag tiag cov kag no na. Saib lawm, kag nram Dim Pib na. Txiv ntswg them. No mas txhob pom. Cov kag no me me tab txiv ntswg. Koj saib os. Ni, yog txiv ntswg them. Yuav tsum tau cog sib yom. Ua liaj liaj tiag yog. Peb tsis nyob txog khawb rau qhov no mas tuaj los. Lawv cog kag rau twb tau noj.